Aro niken, ba sakobade Isolni kattarangko knatimna mangmangba an·ching somoi dongja. Aro niken, an·chingni janggi tanganio basee ra·na nangan ian gapaia mo. Unigimin badia important ong·a, badia urgent ong·a, badia urgent ong·eba, indiba indakpilede important ong·ja, badiabade important ong·a, indiba urgent-de ong·ja, badiabade urgent-ba ong·ja, important-ba ong·ja, dakgiparangoniko an·ching basee ra·na nangan ian gapaia mo. Unigimin ia attamode, an·ching ia discipleship program ong·oba, an·ching adita ia basee ra·anirangoniko, an·ching Sastroniko, an·ching aditako skie ra·aniko dakna sienga. An·chingna Isolni kattarangko poraiatmanaha. Indiba anga Deuteronomy odhai 30-ni pod 19-ko nike gisik ra·atapna namnikenga. Anga nang·ni mikkango janggi aro sianiko, patia aro saoko donaha ine nang·ni kosako chin on·china anga da·alo salgiko aro a·ako rim·a. Unigimin janggiko sebo, maikai na·a tangna man·gen aro nang·ni bitchri. Ia namgipa Isolni kattarang an·ching sakantinan patiani ong·bachina, hai an·ching Isolo bi·na hai. Chingna ka·sabatsranggipa salgini Apa, ia somoina Gitel chinga nang·ko mitela. Ia sal somoirang chingna namen jakchakgijagipa sal somoirang gita chinga a·gilsako janggi tangna nangenga. Mamanti chingna chu·sokatna nanganirang aro a·gilsakni gita chingna bang·a chu·sokatna nanganirango chinga basakobade somoirangko chinga tikatpilja gitan ia sal somoirango ong·enga. Indiba nang·ni nokol dedrangrang ia attamo nang· baksa ong·na, nang·ni kattarangko knatime ra·na ine ia biapona re·baaha. Unigimin Gitel, da·alo nang·ni kattarangoniko maikai skie ra·na man·gen, Gisik Rongtalgipani dilani aro patiani ong·china. Anga iano bilgri ong·e chadengenga, anga iana dingtangmancha nang·o bi·a, nang·ni Spirit-ni chinga sakantini kosako kam ka·ani dongchina ine, an·tangtangko aro knatimenggipa sakantiko aro jemangan re·bakuengachim, indiba sokbakuja, uamangkoba bakbakan sokbate, nang·ni kattarangko knatimpana nang·ni patiani ong·china ine, Jisuni bimungo bi·aha. Amen. Unigimin, da·alo an·ching mongsongbate, ia topic-ni gimin, mingsa topic-ni gimin an·ching niatna sienga mo. Janggiko basebo ine aganenga mo. Choose life ine aganenga. Unigimin janggiko baseani. Unigimin base ra·angipade, an·chingni janggi tanganiode, mai dakana bang·akon an·ching base ra·na nanga mo. Janggi tanganiode, an·chingna base ra·anian gapaia. Salantian an·chingna, an·chingni pringni chakataonin, an·chingni attamo, an·chingni tusiaona kingkingan, an·ching base ra·na nangaia. Ia base ra·anirangara, badiabarangde namen ramram dakaigipa baseanirang ong·a. Indiba badiabarangde an·chingna namen important ong·gipa, namen an·chingna chu·sokanina nanggnigipa an·chingna ong·a. Aro badiaba an·chingni baseanirangde, an·chingni janggi tanganio totally an·chingna change ong·anirangko ra·bara. Indiba badiabarangde, an·chingni baseanio, an·ching mai mai dakgipa saknaanirangko, maiba dakgipa neng·nikanirangko an·chingna ra·baskara. Indiba, jeba ong·bo, an·ching salantian, sakantian ia base ra·anikode an·ching dakna gita nangaia. Maina ian an·ching sakantini chu·sokatna nangenggipa aro Isolni an·chingna on·enggipa ong·a mo. Unigimin an·ching iarangko gisik ra·e, anga da·alo minggittamrangko na·simangna share ka·atna gita sikenga. Unigimin skanggipaora mai dakana, a choice you have to make. Nang·ni base ra·na nangani mo. You have to make a choice ine agana. Na·a base ra·na gitade, na·a an·tangsa decide ka·na gita nanggen. Na·a an·tangsa uiakode base ra·na nanggen. Angni giminde gipinde basechakna man·jawa. Nang·ni giminba angaba basechakna gita man·jawa mo. Unigimin ia base ra·anikode an·ching sakantian dakna gita nanga mo. Unigimin an·ching A·bachenga odhai 2-ni pod 15-oni pod 17-ona Sastro an·chingna ia skanggipa basee ra·ani gimin an·chingna gisik ra·ataniko on·enga ne. Uni gimin anga A·bachenga odhai 2-ni pod 15-oni pod 17-ona na·simangna poraiatna. Iano indake seaha. Aro Jihova Isol ua mandeko rime gamchina aro dongtimchina Edenni bario donaha. Aro Jihova Isol ua mandeko ge·ete inaha, na·a ia barini pilak boloni biteko cha·tokna ama. Indiba nama namgijako uiani bolni biteko cha·na nangja. Maina uni biteko cha·ani salon na·a sichongmotgen, ine Isol uamangna aganaha. Uni gimin Isol nambegipa, nitobegipa Eden bariko ong·atahana. Aro ia Edenni bariora an·tangni ong·atgimin manderangko donahana. Aro ia manderangna aganaha, na·simang ia bario dongenggipa pilak bolni biterangko na·simang cha·tokna man·aia. Uni gimin cha·bo, Isol uamangna aganaha. Indiba ia barini jangchio donggipa nama aro namgijako uiani bolni bitekode na·simang cha·na nangjawa, Isol aganaha. Maina na·simang ia cha·aniko, ia biteko cha·ahaode, uako cha·ani salon na·simang sichongmotgen, Isol uamangna agananiko dakaha. Uni gimin Adam aro Hobara ia bario namen kusi ong·e dongengachim. Haida baita bilsirangnan dongaha, Sastrode janapja, indiba haida bisong bewalan rute dongenggnok ine an·ching chanchiatna man·a mo. Maina Isol uamangko ianon nok dake, ianon uamangni bari bagan dake, ianon ge·a gamanirangko dake, aro aniken jila ka·anirangni kosako, gimikni kosakon pamong gita, raja gita, uamang suk ong·e, ding·ol gramchina nanggija, neng·na nanggija, gimikkon easy ong·gipa janggi tanganiko mo, man·enbana uamangara janggi tangengachim ine an·ching gisik ra·atgen. Uni gimin, minggipin gita an·ching niatode, uni gimin Sastrode gimikkode setokjaha mo. Gimikkode setokjaha. Indiba basakobade an·ching Sastrokode an·ching chanchiatenbana, mai dakgipako iara an·chingna aganenga, ia context-rangkoba an·ching basakobade niatenbana, an·ching iarangko niatna gita an·chingna nangaia mo. Uni gimin, ian dakgipa biapo uamangara mai dakana namen leisure, namen dake mamingba neng·na nanggija, ding·ol gramchina nanggija, altuagipa janggi tanganiko uamangara janggi tangachim. Mo kusi ong·aba, an·ching neng·na nangjaode, cha·ani ringaniba, tangka paisaba, gimikni gitan an·chingna altuae an·chingona re·baode, ding·ol gramchinaba nangjaode, na·a neng·e kamba ka·na nangjaode, an·ching kusi ong·ama, kusi ong·ama ong·ja? Ha? Ia Simsang songmani manderangara kusi ong·ama ong·jaengenma indake dakora? Ade bilongen kusi ong·a mo. Tusienbana cha·naba man·aengode, mamingkoba dakna, aia, indake dakosa ine mo, mo. Indiba neng·e ding·ol gramchie kam ka·e janggi tangna nangjokode, an·ching bilongen neng·aniko man·a mo. Indiba da·ode an·ching indaken janggi tangna nangaijok. Maina Adam aro Hoba namen kenbegnigipa basee ra·aniko dakahana. A·bachenga odhai 2-ode Isol agana, na·simang ia barini bolni biterangko gimikkon cha·tokna man·aia ne. Angade bengjaenga. Indiba ia barini jangchio donga, nama aro namgija. Iako uiani bolni bitekode cha·nabe, Isol aganaha. Iako cha·jokode, mai ong·genna, sigen, na·simang sigen. A·bachenga odhai 3-ode mai ong·aha? Adam aro Hobara mai dakana, namen ia wrong choice, kenbegnigipa basee ra·aniko dakaha. Aro ia basee ra·anira entire human race, mande jat gimikonan re·baaha. Uni gimin ia kenbegnigipa basee ra·aniko an·ching gisik ra·atgen mo. Uni gimin ia Edenni bario Isolni pattigimin biapo iamang jiksesara maiko dakahana, ia kenbegnigipa baseaniko Isolni ge·etaniko manigija, indiba diabolni ku·rangko knae, diabolni agananiko manienbana, uamangara Isolni benggimin bolni biteko cha·aha. Mai ong·aha? Biteko cha·ani ja·manora mai ong·ahana? Uamangni basee ra·ani ja·manora mai ong·aha? Pod 7-o nike agana. Unon uamang sakgnini mikron mikaoaha. Uamang an·tangtangni nagandeko uiaha, aro tebil bijako skritchuaha, aro an·tangtangna kangkare kaaniko dakaha. Sastro an·chingna aganamo. Unigimin, uamangni basee ra·aniara mai rakana? Uamangna namen kratcha·anikoba ra·bajoknamo. Maina nagandeko uijokna. Aya, namja. Nagande ba·raba cholaba dongja. Hai, hai, maichibade pindapna nanggen, ine bisong an·tangtangko pindapna joton ka·a. Kratcha·na bachengjokmo. Kratcha·ani ja·manode mai rakana? Kenaniba ia manderangnade re·bajok. Pod 8-o an·chingna agana. Aro sal ka·sino uamang bario roenggipa Jihova Isolni ku·rangko knaaha. Unon mande aro uni jikgipa Jihova Isolni mikkangoni barini bolrangni gisepo dongnuaha. Pod 9 agana, Jihova Isol mandeko okame inaha, na·a bao? Pod 10-o agana, uan inahana, anga nang·ni ku·rangko bario knae, anga nagandeni gimin kene dongnuaha. Unigimin ia gimikan mandeni baseanio mandena re·baaha. Uamang kratcha·jok, uamang mai rakana, nagandeko uiani gimin iakoba pindapna joton ka·jok, indiba unsuccessful, chu·sokna man·jajok, unigimin bisongara mai rakana, barini bolrangni mitinrangchi dongahana, aro Jihova Isolni ku·rangko knaroa, uamangara, aya, an·chingkode rim·a man·gnokne, inenbana, namen kenani baksa uamangara ong·ahana. Isolara aganaha, Adam, Adam, na·ara bao? Adamara aganaha, angade nagandeni gimin nang·na kratcha·jok, angade nang·na kenaha. Uni gimin barini bolni mitino dongnuahana. Uni gimin Sastro ia skanggipa mandeni baseani consequence-ni gimin an·chingna Paul Romrangna segipa chitio odhai 5-o an·chingna maiko agana? Odhai 5-ni pod 12-gipao Paul andake gisik ra·ataniko on·a. Pod 12-ko Romrangna odhai 5 pod 12-o andake agana. Uni gimin, jedake mande saksachi pap a·gilsako napaha, aro papchi sia napaha, aro andake sia pilak manderangona sokaha, maina pilakan pap ka·aha, ine aganenga. Uni gimin, mandeara saksa mandeni papni a·sel, papara a·gilsakona napahana. Jensalo pap napora, Sastro an·chingna agana, Romrangna odhai 6 pod 23-o agana, papni dormahara sia ong·ana. Uni gimin papara mai rakana, mandena sianiko ra·bajokna. Aro unigen, mande sianiara pilak manderangonan sokangahanamo. Maina pilakan pap ka·aha. Uni gimin, ia namen consequence, ia namen ia terrible choice, wrong choice-ni ong·gijagipa baseani man·gniara a·gilsak gimikna iako ra·baaniko an·ching nikenga. Da·alode ia skanggipa mande ian dakgipa kenbegnigipa base ra·aniko base ra·ahani gimin, da·alo an·ching a·gilsako maidakgipa neng·nikanirangko an·ching chagrongkujaenga. Papni a·sel. Da·alo an·ching Manipurko niate nibo, mai obosta ong·enga. Ia bilsi gimikan mamingba dongjawaha. Bang·en Kukirangko so·ote galanirangko, Kristianrangko, gilja nokrang te 300-na bate so·e galaha. Namnamgipa institution-rangko nosto ka·jok. Manderangko so·ota, manderangni dongchakenggipa nokrangko so·e gala. aro ma·mantiko nosto ka·e galanirang bilongen gapaha. Aro uaniken ia ong·ani obostarangchi namen a·songo so·so jengjeng ong·anirang aro uni ja·manode an·ching Haryana obostarangko an·ching niate nibo, indakpilgipa obostarang mo. Namen kenbegnigipa obostarang an·chingona re·baaha. Maina ia papni disease-ara, ia papni saaniara, ia biatiara, mairakana, chasong saoni chasong saona, chasong saoni chasong gipinona re·baa rikrikaha, generation to generation, generation to generation dake re·baa rikrikaha. Aro da·alo iani a·selan an·ching a·gilsako obostarangko an·ching nikenga. Isolni name ong·atgimin a·gilsakara ia papchi nosto ong·ataniko man·aha. Unigimin a·gilsakara da·alo ia indakgipa namen kenbegnigipa re·mikkanganiko dakenga. Unigimin Isol ia Israel manderangna uamangko ia Kanan a·songona napangna skangan uamangna iako gisik ra·ataha. Anga nang·ni mikkango janggi aro siako dona, patia aro saoko dona, unigimin janggiko sebo, na·a aro nang·ni bitchri jedakode tangna man·gen ine Deuteronomy odhai 30-ni pod 19-ode Isol Moseni through ia Israel manderangna aganenga. Isolara maiko aganengana, choose life, janggiko basebo ine aganenga. Unigimin an·chingkora Sastrora maiko aganenga, ia janggiko an·chingko basechina aganenga. Janggi banoni re·baaha, an·ching uiama? Sastro an·chingna rongtalen 2 A·bachenga odhai 2-ni pod 7-gipao an·chingna rongtale Sastro agana. Jensalo Isol mandeko ong·ataha, aoniko a·dimuniko ra·e Isol mandeko bimangko tariahana. Indiba mandeara bimangde ong·jokna, nachil donga, gingting donga, mikron donga, ku·sik donga, ja·a jak gimikan donga, be·en bimang donga, mandeara janggi dongjana. Mandeara robot gita ong·aiana, machine gita ong·aiana mo. Unigimin battery teke chalaina nanggen, button press ka·atna nanggen mo. Mandeara indake ong·aiana. Unigimin Isolara mai agana, A·bachenga odhai 2-ni pod 7-o indake agana. Unigimin Isolara ia mandeni gingkol gita maiko dakahana, mandena baljanggiko sipoatahana. Isol sipoatahana. Unigimin part of God's life, Isolni janggiara ia mande, ia be·enona napaha. Unon mandeara rangsina a·bachengjok. Mandeara nikna a·bachengjok. Uina a·bachengjok. Isolna ka·sana uibajok. An·tangni ka·sagipa jikgipana ka·sana uijok. Matburingrangni kosako aro namnama uni janggi tanganio gimikkon ua dakna uibagipa ong·aha. Ia janggiko mandeara man·aha. Iako an·chingna Sastro agana. Indiba Isolara mandena agana. Ia barini bolni bite, ia jangchio donggipakode cha·nabene. Iako cha·ani sal dipetan na·ade signok. Isol mandeko ia biteko cha·ani salon gangrange siako miksongjaenga. Indiba Isol aro mandede mai dakana, ia papni a·sel maming saloba Isol baksa bakrimani dongjawaha. Isol aro mandede separated ong·gnok. Iako Isolara mandena aganengachim ine an·ching gisik ra·atgen. Unigimin mandeara mai dakana, da·ode mandeara ia janggiko, Isolni on·gimin janggi, ia baljanggiara mai ong·aha? Ia mandeni gisikara sigimin ong·ahana. An·chingna Ephesiasrangna odhai 2-ni pod 1, pod 2-o agana. Na·simang, na·simangni paprango aro namgija dakanirango sigimin ong·mitingo ine agana. Uni gimin, papni gimin mandeara gisiko siaha. Isol baksa relationship dongjajok. Uni gimin Isolara ia Israel manderangna aganenga, "Choose life, janggiko basee ra·bo." Da·alo Isol nang·naba aganenga, ia janggiko basee ra·bo. Uni gimin, janggiara sano gnangna? Sastro an·chingna Johan odhai 14-ni pod 6-o agana. Angan rama, bebe aro janggi. Uni gimin ia Gitel Jisu Kristora janggi gnang. Johan odhai 1 pod 4-o agana. Uan janggi gnangchim, aro ua janggi manderangna seng·a ong·aha ine Johan odhai 1 pod 4-o agana. Johan odhai 11 pod 25-o Jisu agana. Angan chakatpila aro janggi. Uni gimin, Gitel Jisu Kristoara janggi ong·ana. Uni gimin Isolara maiko aganengana, janggiko basebo ine aganenga. Uni ortode, Gitel Jisu Kristoko an·chingara basebona Sastro an·chingna aganenga. Uni gimin, badita bilsirangni ja·mano Isol ia Joshua ia Israel jatko dilgipachi Isol uamangna aganaha. Na·simang sakomanigen da·alon sebo, whom you will serve. Choose whom you will serve today. Da·alo na·simang sakomanigen da·alon sebo, Joshua odhai 24 pod 15-o agana. Joshua agana, maiko agana, na·simang jekoba manibo. Indiba anga aro angni nokdangde Isol Jehovakon chingade manigen. Uni gimin, da·alo an·ching sengna gita nangjawa. Ia Isolko manina, Isolko basena, an·ching sengna gita an·ching nangjawa. 1 Rajarang odhai 18 pod 21-o Elija katchinikgipa ia Israel manderangna aganaha. Na·simang baditana ma·malgnini gisepo dongchagen? Jehovan Isol ong·ode, uko ja·rikbo, indiba Baalsa ong·ode, uko ja·rikbo. Uni gimin ia Israel manderangara Isolko olakkigija, ia Baal miterangko maniengana. Uamangara, uamangni ka·tongko Isolna on·ani pal, ia Baal mitekosa maniengana. Uni gimin Elija uamangna agana, na·simang basakona ia minggnini gisepo dongchagen? Isol Jehovan Isol ong·ode, indide Isolkon manibo. Baalsa indiba Isol ong·ode, indide Baalkon manibo. Uni gimin Isolara uamangna aganengachim. Uni gimin da·alo Isol an·chingko maiko basee ra·gen? An·chingko Isol sing·enga. Uni gimin an·ching Lukni sea Nama Katta odhai 10, pod 17-oni pod 25-ona an·ching niode, iano man·e cha·begipa mande, namen man·e cha·begipa mande, Luk odhai 10, 17-oni 25. Ua Gitel Jisu Kristoko ja·rikna sike, Jisuna darie re·baahana. Aro Jisuni mikkango ua ja·sku dipane, Jisuni mikkango ga·ake aganahana. Nama skigipa, jringjrotni janggiko man·riknara anga maiko dakna nanggen? Uni gimin Jisu una aganahana. Niamo maiko agana? Uni gimin iako manibo, unon ia panteara aganahana. Angade chonaonin, angni bi·saonin, angade ia ge·etanirangkode manibaengane. Jisuara ia mandeko niahana. Ia mandeara namen man·e cha·gipa ong·achim. Aro ia mandeko nie Jisuara ia mandena namen ka·saahana. Maina ia mandeni ka·tongko ua name daken uia. Maina ia mandeni ka·tongora sason ka·enggipara bini gamrangan ong·achimna. Unigimin ia mandeara ia gamkon rabite dongenga, aro mamung saloba Jisuko ua jarikja. Unigimin Jisuara bina aganaha. Na·a nang·ni gamrangko na·a re·ange palbo, pale man·gimin tangka paisarangkode kangalrangna na·a suale on·tokbo, aro iarangko dakani ja·manode na·a angko jarikpabo, Jisuara aganaha. Unon ia mandeara mai dakana, ku·bososo dake re·angaijokna. Aro Jisuara aganaha. Maina ia mandeara gam bang·gipa ong·achim. Ua gamkon Gitel Jisu Kristoni pal ua basee ra·aha. Mati odhai 6 pod 24-o badine agana. Pilakba gitel sakgnini nokkol ong·na man·ja. Maina ua berie sakgipinna ka·sagen, ba saksako nangrime sakgipinko chonnikgen. Na·simang Isol aro gamni nokkol ong·na man·ja. Sastro an·chingna aganenga. Unigimin Isolara aganenga, choose life. Janggiko basebo. Da·alo an·chingni responsibility-de, angni daide, angni dakna nanggni daide, angade ia Isolko basee ra·china, Isol an·chingko aganenga. C.T. Studd, England a·songo namen saksa cricket kal·na changgipa, Oxford University-ni player, cricketer, namen mingsing minggamako man·gipa, aro millionaire mande ong·genchim. Indiba ia C.T. Studd-ara Gitel Jisu Kristoko ua an·tangni jokatgipa Gitel ine uiaha. Aro iako uiani ja·mano ia mandeara maiko dakahana, ia mandeara Gitelna janggi tangna ua an·tangko on·aha. Bia indake aganaha, "Only one life. It will soon be past. What's done for Christ will last." Janggi tanganide changsasan re·baia aro bakbakan ia an·chingoni re·anggen. Jekon an·ching Kristona dakgenchim, uasan dongkamaigen. Only one life. It will soon be past. What's done for Christ will last. Janggi tanganide changgni, changgittamde re·baja. Namen gisik ra·enga. Angni pamong ong·e, a·bachenge kam ka·miting somoirango, chinga chingni deaconrangoni senior ong·gipa saksako rime anga hospital-o visit ka·na mande saksa sabilong kalako ninaianga. Ia mandeara Education Department-ni Joint Director ong·e retired ong·aha. Indiba, bini government-o kam name ka·mitingo dormaha suk ong·e cha·mitingode rektek Isolnade ontisaba gisik nangja. Robibaloba giljaba re·baja. Isolnaba on·ja. Aro uandaken janggi tanganioba Isolnaba somoian dongja. Hospital-o admit ka·a sabilonganigimin. Unigimin anga grongna re·anga. Angni jakko salam ka·na sinila. Ja·mano angni jakko rimaha. Angni jakko rimako ua watja. Angni jakko rimkape ia mande indake grapa. Badine grapaha, Isol angna ka·sachake, angna sal somoirangko Isol on·taiode, angaba nang·gita daken, angaba Isolna dangdike on·genchim. Ua mande namen ka·siksike grapaha. Indiba Isol bina additional sal somoirangkode on·taijajok. Antisan ua tangjajok. Uni ja·manon ua joljol ua siaia, hospital-on siaia. Unigimin janggi tanganio Isol an·chingko aganenga. Ia indakgipa sal somoirang an·chingna re·bagen. Unigimin ia indakgipa sal somoirang an·chingko srapna skangan, Isolara an·chingko aganenga, janggiko basee ra·bo. Maina ia basee ra·anira an·chingna namen gamchata. Ia sal somoirango million-ni million manderang Gitel Jisu Kristoko basegiparangba gnang. Indiba million-ni million manderangba Gitel Jisu Kristoko jegalgiparangba gnang. An·ching A·chik manderangba, bimingde an·ching Kristian ong·a, indiba Jisuko an·ching jegalgiparangan bilongen bang·aha. Kristoko ja·rikgiparangde an·ching bang·jajok. Uni gimin, an·ching da·alo sako an·chingara basee ra·gen? Iako an·chingna Isol aganenga. Gnigipaora a challenge. An·chingko ra·biani. Lukni sea nama katta odhai 14-ni pod 27-o indake agana. Aro an·tang chisolko ra·bite angni ja·man re·bagijagipa angni sninggipa ong·na kraja. Uni gimin Gitel Jisu Kristoara mai dakana ia ra·bianiko on·enga. Bajane aganenga, aro an·tang chisolko ra·bite angni ja·man ja·man re·bagijagipa angni sninggipa ong·na kraja. Uni gimin, ia Gitel Jisu Kristoko ja·riknade, an·chingna ra·bianirang bang·en donga mo, bang·en donga. Mitamrangde, mai dakana ia a·gilsakni kusi ong·anirangni gimin, Gitel Jisu Kristoko ra·gijagipa manderangba gnang. Saksa mande Gitel Jisu Kristoko jegita bini ka·sagipa, uigipa mande mondolini deacon re·ange share ka·oba, Kristoko ra·chakna jechakahani gimin, ua deacon angna phone ka·e aganataha, sakgnian siangjok mo. Angna phone ka·e aganata, "Pamong, ka·sapae na·a ia mandena re·ange agansrangode nambatgen. Angade aganbejokchim. Indiba jegita aganoba gisik nangja, rongret cholet dake bon·ataia, aro mamingkoba respond ka·ja, angade aganna changjajok, uni gimin na·a iange aganeskabo." Uni gimin anga salgipino sastroko ra·e, Sonibar salo government office-rangba chuti ong·ani gimin, anga ia mandeko grongna re·angaha. Ia mande baksa anga agangrikaha. Aro inigen Jisuko ra·chakna nanganirangko sastroniko gimikko share ka·aha. Unon ia mande angko ja·pungo tap dake daka, "Oi jong pamong, maia? Na·ara mai dake angko Jisuko ra·chakatenga? Mai daka? Na·ade uijaenga. Angni jongsari ia Nongalo chu dokan dongachim. Biade angni jongsaride sae siangjok. Da·ode anga ia chu dokanko run ka·engaro, angara ia chu dokanko run ka·enbana, mai dake angkora na·ara Jisukora ra·chakatenga?" Ia mande angna indine agana. Uni gimin Jisuna batede chu dokanan more precious. Uni gimin manderangara basakobade indaken ong·aia. Indiba Isolni ka·saanichi ia mande retire ong·ani ja·mano chingni pringo ka·ronggipa 70 plus giljaona re·baaha. Aro inona re·bae bilsi gimikan attend ka·e, bilsi bon·angachibara last Sunday of the year. Jensalo Isolni bon·kamgipa okamani gimin anga Parape·a odhai 22-oniko skiachim. Ua salo ia mande an·tangko Gitel Jisu Kristona on·aha. Bini mikronrango mikchirang sole, "Iakai Gitel, anga an·tangko nang·na on·enga," ine ua an·tangni jakko Isolna ua mesoke ua an·tangko commit ka·aniko dakaha. Chinga unpringo ia gitko ring·aha, "Gitel, angko watna bene, ian ang bi·a, gipinrangko okamengon angko watna be." Uni gimin, Gitel Jisu Kristo da·alo an·ching gita re·pakangenga. Ua gimikkon okamenga, "Re·babo, re·babo," ine Isol okamenga. Uni gimin na·a re·bajawama? Aro ia mande Gitel Jisu Kristoko an·tangni jokatgipa Gitel ine ra·chakaha. Covid-ni somoio ia mande rangsan bini ka·tongo problem ong·aha. Hospital-china ra·angahachim. Indiba mamingkoba help ka·na, help-ko on·na man·jaha. Aro ia mande siaia. Unigimin an·chingna indakgipa rakgipa ra·bianirang an·chingna gnang mo. Unigimin Luk odhai 9 pod 30-o agana. Aro salanti an·tang chisolko ripee angko ja·rikchina. Ia chisolara maia? Chisolni gimin an·chingna maiko an·chingna Sastro aganenga? Ia chisolara mai dakana? It is an instrument of torture and shame. Namen saknabeani aro chisolo datkape so·otako man·ode, namgijagipa manderangkosa datkape so·otana. Dos gnanggiparangko, a·songni kosako chakatgiparangko, dokprete ra·gipako, ra·seke ra·giparangko, mamanti namgija dakgiparangko, example-na gita, ia indake na·simangba sigen, inenbana mesokna gita iako dakana. Unigimin, namen ka·saanggijagipa siani, kratcha·gokani ia indakgipa ia chisolara ong·achim. Aro ia chisolara maia? An·chingna Johanni sea Nama Katta odhai 12, 24-ni 25-o an·chingna aganenga. Ia chisolora an·tangna sianini giminba aganenga. Unigimin, an·chingara ia chisolo an·chingara ong·na nanggen. Aro an·chingna Romrangna odhai 6 pod 6-ode agana, an·chingara papni nokkol ong·na nangjawaha. Maina an·chingara papnade Gitel Jisu Kristo baksa an·chingba chisolo datkapako man·aha ine an·chingna Romrangna segipao Paul an·chingna gisik ra·ataniko on·a. Aro unigimin 1 Pitor odhai 4 pod 13 pod 14-ode agana, Kristoni gimin saknaani aro kratcha·aniko ra·skani ia chisolara ong·ana. Unigimin da·alode Gitel Jisu Kristora an·chingko okamenga. Maiko okamengana, an·chingna ia ra·bianiko on·enga. Challenge-ko on·enga. Na·simang ang baksa ja·rikna sikode, na·simang angona re·bana sikenga ong·ode, ia ra·bianirang baksa na·simang ja·kude re·bana nanggen. Altujane ripengrang, ia Gitel Jisu Kristoko ja·rikna, ia gimikko wate, an·ching Gitel Jisu Kristoko an·ching ja·rikna nanggen. Aro Gitel Jisu Kristo an·chingna mamingkoba ia a·gilsako dingtangmancha Gitel Jisu Kristoko ja·rikode, na·a indakgipa ong·gen, na·a man·e cha·gen, tangka paisa bang·gen, nok namao donggen, gari gora donggen, Isol an·chingna ku·rachakjaha. Isolni ku·rachakanide maiko an·chingna ku·rachaka, "My presence will be with you." Anga na·simang baksa pangnan dongpagen. Iako Isol an·chingna ku·rachaka. Unigimin da·alo Isol an·chingko ia ra·bianirang baksa an·chingko re·bachina aganenga. Da·alo an·chingara ia Kristoni gimin an·chingara ia chisolko ripenbana an·chingara re·bana gita sikenga. Da·alo an·ching ia Gitel Jisu Kristoni chisolko an·chingara ra·e, an·chingara Gitel Jisu Kristoko an·chingara ja·rikgenma? Ia Simeon Marak minggipa A·chikrangni gisepo skango namen persecute ka·ani, Kristoni a·sel arikbeanirangko man·ani somoio ua ia gitko seaha, Jisuni ja·man anga ja·rikgen. A·gilsak gimikon ia gitko bilongen namnikaha. Aro unigimin manderang jensalo iako A·chik aro A·chiksa taria, A·chikni tune iako manderang namen gisik ra·aha. Ong·ai ong·gija dake iako maibarango an·chingna YouTube-rango upload ka·anirang dongaha. Indiba uade correct ong·ja. Indiba ia namen dakgipa neng·bemiting somoio, jensalo mahari ma·drangrang, nokchil songsulrang Jisu Kristoko ja·rikani gimin biko galchipaha. Ia mande maiko aganaha, Jisuni ja·man anga ja·rikgen. Re·piljawa, re·piljawa. A·sakko wate chisolko de·e, re·piljawa, re·piljawa. Darang watoba anga ja·rikgen. Ripiljawa, ripiljawa. A·chik mandean iako sia. Da·alo A·chikrangara ia Jisu Kristoko an·chingara, Jisu Kristoko an·chingara ja·rikgiparang ong·gen. Da·tamo nang·ni decision-ara mai ong·gen? Finally, gittamgipao, a change. An·chingko dingtang ong·anina Isolara an·chingko okamenga. 2 Korintirangna odhai 5-ni pod 17-o Paul indake agana. Uni gimin, saoba Kristo dongode, ua gital dakgimin ong·aha. Gitchamrang ong·gimaha, nibo uarang gital ong·aha. Uni gimin Sastrora badine aganenga. Saoba Kristo dongode, ua taridapako man·aha, ine Sastro aganja. Reform ka·ako man·aha, ine aganja. He is a new creation, new creature. Gital ong·atako man·aha. Gitchamrangde gimajok. Uarang da·ode gitalsa ong·aha. Uni gimin Kristo an·chingko gital ong·aniona ra·baaha. An·ching darangan ian dakgipa change ong·aniona, ian dakgipa ong·aniona, gital ong·aniona an·ching re·bana gita ska. Mijao adita somoirangna saksa mande retired ong·aha. Namen saksa talented donggipa, guitar-rang doknaba bilongen changa, drawing-rang salna gitaba namen changgipa mande saksa angona re·baa. Bini mikkang gimikan namen gloomy ong·gipa. Aro an·tangni past life-ko nipilate guilty feelings dongenbana. Bia namen bini mikronrango namen suk ong·gijanirang baksaio. Anga bini mikkangrangko nike, ia mande namen gisiko suk ong·jaenga ine anga uia. Uni gimin anga bina nang·ni agana nanganirangko na·a aganaibo, mamingba ong·ja. Chong·mote paprangkode Isolna ku·rachakna nanga. Indiba na·a agana skode, there is nothing wrong. Sastroba an·chingna agana, an·ching an·chingni paprangko saksa sakgipinna ku·rachakgrikna nanga, jedakode an·ching an·sengatako man·gen, an·chingna Sastroba agana, uni gimin na·a iakoba daknade man·aigen, mamingba ong·ja. An·tangni paprangko mingsani ja·mano mingsa, mingsani ja·mano mingsa, mingsani ja·mano mingsa, ia mande aganabachi. Mikrono mikchirang jolbaa. Maiko dakgnok anga uija. Anga biko sing·a, na·ara Isolni kema ka·aniko nangnikengama? Angade nangnikengachim pamong. Sastrode agana, 1 Johan odhai 1 pod 9. An·ching an·chingni paprangko ku·rachakode, an·chingni paprangko watna, kema ka·na, Isolara bebegipa, toromigipa ong·ana, Sastro agana. Aro Toe Skianirang odhai 28 pod 13-o maiko agana? Papko donugipade silrorojawana. Indiba uarangko ku·rachake watgalgipasa Isolni ka·sachakanikode man·gena. Uni gimin, angna aganide orto dongja, angade kemade ka·na man·ja. Indiba, an·chingni Isolna na·a aganode, Isol nang·ni pilak paprangko, O Apa, ia angni ka·gimin paprangko na·a Jisuni an·chichi su·srange angko kema ka·bo inode, Isol dakgen, maina Isol ku·rachaka. Ia mande an·tangni paprangko Isolna ku·rachaka. Aro angchiko niaha. Uni gimin anga bina mingsa Sastroko agana. Na·a iako uina skama, maiko skigipa? Uni gimin anga Ibrirangna odhai 10 pod 17-niko anga bina poraiaha. Uamangni pilak namgija dakanirangko Isol badine agana, anga gisik ra·taijawaha. Jensalo Isol kema ka·a, Isolde gisik ra·taijawahana, maming saloba. Uni gimin, an·chingni paprangkode gimikkon janggilchi donatjok, Isaiaoba agana, Jeremiaoba agana. Uni gimin, da·alo nang·ni pilak paprangko Isolna ku·rachakaha ong·ode, Isolde iarang gimikko kema ka·e maming saloba ra·bapiltaijawaha. Ia mande namen bini mikkangrang namen glow ong·na a·bachengaha. Namen dake katchaani baksa ong·na a·bachengaha. Iakosa angara uina sikengachim. Angni paprangko Isol kema ka·aha ine anga uina sikengachim. Uni gimin an·ching an·tangtangko maming saloba gital dakna gita man·ja. Dr. Billy Graham changsa bian dake agana, "No amount of self-improvement or wishful thinking can change our basic nature." An·ching jegita an·tangtangko dingtangatna joton ka·oba, an·ching an·tangtangko dingtangatna an·ching amchongmotja. Only God, the one who created us in Christ Jesus, can recreate us in Christ Jesus. An·chingko ong·atgipa Isol mangmangsan an·chingko Kristo Jisuo gital daktaina man·a. Uni gimin ia change ong·ani an·chingona re·bagen. Maidakode, jensalo an·ching ia janggi Isolko, Jisuko an·ching basee ra·a. Jensalo ia ra·bianirangko an·ching ra·e, indiba Gitel Jisu Kristoko an·ching basea. Jensalo an·chingni janggi tanganio ia dingtang dakani ba change an·chingona re·bara, an·chingna iarang gimikan re·bagen. Anga ia true story mingsako agane, angni agananiko close ka·na sikenga. R.A. Torrey, bia bilongen namgijagipa janggi tanganiko bia janggi tangaha. Bini ma·gipara bilongen toromigipa ma·gipa ong·achim. R.A. Torreyna namen ka·sara. Aro Jisuni gimin R.A. Torreyna agana. Indiba R.A. Torreyra ma·gipako bilongen namnikja, maina ia ma·gipara bina pangnan Jisuni gimin agansimaina. Uni gimin ia bilongen namnikja. Changsao R.A. Torrey nokona re·baaha. Unon ma·gipa Torreyna aganahana, Jisuni gimin, Isolni ka·saani gimin, "My dear son Torrey, God loves you." Torrey ma·gipako chrikahana, "Mom, I hate you. Anga nang·ko namen mitchia. Anga ia nokoni ong·katanggnok. Anga maming saloba ia noko ga·tapetaijawaha." Ua nokko do·ga chipe re·angaha. Ma·gipa Torreyko aganatahana. Maiko aganataha? "My dear son, when you have reached the point of no return, remember God loves you." R.A. Torrey nipilgija re·angaiaha. Ma·gipa knana gita bina changni chang aganatahana, "My dear son, when you have reached the point of no return, remember this, God loves you." Torrey re·angaia. City-ona re·angjok, hotel ge·sao book ka·e, mamanti dakanirangko, a·gilsakni kusi ong·anirangko, club-rangona re·ange chrokani, jua kal·ani, me·chik me·jara roa, mamanti dakanirangko dakaha, salantian iarangko dakaha. Salsaoba an·tangni hotel room-ona re·baa. Iarangko dake gisiko namen duk man·aha. Namen papni bojarang bini ka·tongo jriataha. Janggi tangani orto dongjaha. I'd better die. Sion nambata an·tangni drawer-ko kuliaha. Drawer-ko kulion pistol ge·sako man·aha. Pistol-ni trigger-ko an·tangni sko done ua an·tangko suicide ka·e sina siahana. Jensalo ian dake suicide ka·e, ia trigger-ko salna gita, gona gita an·tangni skoko pistol-chi gona gita dakon, bini ma·gipani mikkangko bia nikahana. Ia mikkangko nikaha, ma·gipani ku·rangko knahana, "My dear son, when you have reached the point of no return, remember this, God loves you." Torrey pistol-ko a·ona galona ua floor-o ja·sku dipanaha. Ua Isolko mitchigipa ong·achim. Ua Isolo grape mol·mola. Angni ma·gipani Isol, na·a dongchongmota ong·ode, angni paprangko kema ka·bo. Aro angni ka·tongona nang·ni tom·tomaniko, nang·ni angni paprangko kema ka·aha ine angna u·iataniko na·a angna on·bo. Toreni ka·tongona aiao manpilgipa tom·tomani aro katchani re·baaha. Aro anigen Isol uni paprangko kema ka·aha ine u·iaha. Aro ia mande an·tangko chu·gimik Isolna on·aha. Aro tore Isolni aiao manpile jakkalako man·gipa mande saksa ong·e ua ia a·gilsakoni re·angaha. Unigimin, an·chingni janggi tanganio, an·chingni batanggimin sal somoirango an·ching jerakgipa janggi tanganiko janggi tangnaba donga, Isol an·chingna change ong·ataniko ra·bagen. Da·alo nang·ni janggi tanganio, na·a Isolni indake dakchakaniko nange ong·ode, hai an·ching an·tangtangko Isolna on·na. Ua nang·ko ra·gen, nang·ko gital dakgen, nang·na ka·donganiko ra·bagen, aro nang·ni janggi tanganio aiao manpilgipa patianirangko ra·bagen. Nang·na, beben nang·ni problemrang nang·oni re·angjawa, indiba nang·na iarangko chena, uarango endure ka·na gita Isol nang·na bilko on·gen. Jensalo an·ching an·tangtangko Isolna on·kanga. Somoirang re·angbengahani.